Takulandirani ku Global Crisis. Pali njira yotulukira. Ine pandekha ndine okondwa kwambiri kukhala pano. Ndine John Perkins. Ndili ndi mbiri monga kaswiri wa zachuma pa kampani ina yayikulu. Koma mwina ndimadziwika kuti ndine munthu wovuta kwambiri pa zachuma. Anthu pa dziko lonse lapansi akudziwa kuti dongosolo lomwe tili nalo silikugwira ntchito. Ndine odalitsidwa ndi mwayi olankhula maphunziro osiyanasiyana pafupipafupi kontinenti iliyonse, ndipo kulikonse komwe ndikupita ndikuona kuti anthu amamvetsetsa izi. Mukudziwa, tiyenera kuyimitsa kusintha kwa nyengo, tiyenera kuletsa kutha kwa zammoyo, tiyenera kusiya kuwononga chilengedwe. Anthu amadziwa izi kalikonse. Chifukwa chake zonsezi ndi zizindikiro zachuma chakufa. Tikudziwa kuti tikuyenera kutembenuza izi. Tiyenera kupanga dongosolo la zachuma lomwe ligwira ntchito. Ndi nyengo ndikuganiza kuti tilibe mphamvu. Mukudziwa, mwa njira ina tikukhala mugulu la chinyengoli momwe aliyense amauzidwa, ndipo zotsata zimatiuza, ndipo andale amatiuza kuti wina ali ndi mphamvu. Tiyenera kutembenukira kwa iwo. Koma zoona zake zakuti ngati muyang'ana anthu amene asintha mbiri yonse, kaya ngwazi zanu ndi ndani, awa ndi anthu chabe. Ndipo pamene iwo anayamba, iwo sankadziwa kuti iwo adzakhala ngwazi. Izi sankadziwa kuti adziwika pa dziko lapansi, ndipo simungadziwike pa dziko lapansi, kapena simukufuna kukhala, koma mutha kuchita nawo gawo lodabwitsa. Ndipo mukangoyamba kuchita izi, kukhutira komwe kumabweretsa kumakhala kodabwitsa. Nthawi zonse tikazindikira kuti tiyenera kusintha, ndikuyamba kuyimitsa zosinthazi, ndikuyamba kugwiritsa ntchito zosinthazi. Nthawi zonse pamakhala kubweza, chifukwa momwe zilili zikuganiza kuti sakufuna kusintha, ndipo sakudziwa ngakhale anthu olemera kwambiri ndi amphamvu kwambiri pa zandale ali mavuto. Iwo ali mavuto lalikulu. Dzikoli lili mavuto, choncho ali mavuto, koma iwo azakankhira mbuyo. Ndipo izo ndi mbiri yakale, inu mukudziwa. Koma pamene pali kukankhira kumbuyo monga choncho, tikhoza kutenga mphamvu. Timazindikira kuti akubwenza chifukwa akudziwa kuti tikupambana. Choncho tiye tizindikire kuti nkofunikanso kugwirizanitsa kukulitsa chuma cha moyo zikuchitika, ndipo anthu ngati inu ndi ine ndi aliyense amene akutenga nawo gawo mu pulogalamu yabwinoyi ndi gawo la izi. Ndi nthawi yosangalatsa. Zikomo aliyense chifukwa chotenga nawo mbali pa izi, ndipo ndi nthawi yodabwitsa bwanji yemwe ife tilimo. Ndipo mukudziwa, monga dongosolo lolumikizana la pa dziko lonse lapansi lomwe tikuchita nawo ndi lodabwitsa. Zikomo ndi kuyamika zonse mukuchita.